Llegó otro esta mañana, señor Wayne. Para empezar, quiero agradecer a nuestro testigo por estar presente hoy. Así es como funciona una democracia. Existe un diálogo. Se actúa por el bien de los gobernados, señor. Me he sentado aquí en el pasado para decir que este comité no tolerará intervenciones no autorizadas. Tampoco mentiras. Porque hoy se va a decir la verdad. Porque solo hablando de... Solamente trabajando juntos se puede... Se puede... Se puede crear un libre y un... Té de melocotón. Dejaste a tu familia morir. Excuse me, officer. Member of the press, can you let me in, please? Slowly, deeper. You're gonna be fine. Thank you. I'm gonna need a little room to work.